User joined your channel. Ja, jest. Siema. Cześć, halo, halo. Co zdobywasz? IP tego serwera, czy nie? Co masz za problem? No bo mówisz, że nas chyba na Akcjonarocji za reklamę. Znaczy, że napisałeś, że idzie na inny serwer. Sobie tam wydawał jakieś IP. Ja w ogóle nic nie rozumiem, bo on ma echo włączone. Dostałem bana od Michała 93 za to, że Od napisałem, Michała? że idę na inny serwer. Po prostu idziesz na inny serwer podania? Nie napisałem żadnego IP, tylko napisałem, że idę na inny serwer i dostałem bana za reklamę. Za reklamę dostałeś. No, Ja za takie coś tam nie powinien robić. Masz screena? nie, screena nie mam. To było coś około 22-23. Jak nie masz screena, to ci nie pomożemy. No dobra, nie rozumiem, to ja mam ciągle screeny robić? Halo. No to sprawa rozwiązana, powód brak dowodów, ja spadam na kanał. User left your channel. Czyli to było na koniec serii Minecraft. Dobra. User left your channel. Disconnected. Dobra, czyli słyszeliście widzowie, to było na koniec serii Minecraft za to, że napisałem, że idę na inny serwer. Zrobię wam nową serię, to obiecuję. Za to, że nie będzie serii z Minecrafta. Też się nie za bardzo cieszę. Ale no sami słyszeliście adminów, dostałem bana. No nie wiem, miałam wszystko screenować. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. To nie jest zbyt normalne. I no nie wiem, miałam wszystko screenować, nagrywać. Sami słyszeliście rozmowę z adminami. Chociaż nie wiem, czy tak dobrze było słychać. Jakby co, to właśnie jak będę montował film. I zrobię wam nową serię. Na razie nie powiem jaką. Jest to tajemnica. No to trzymajcie się. Cześć.